des écluses. Un bas quartier de bohémiens dont la belle jeunesse s'use à démêler le tien du mien. En pendancirant en voiture, ordinairement au mois d'août, ils disent la bonne aventure pour des piments et du vin doux. On passe la nuit claire à boire. En frappant dans ses mains, on a guère le temps de le croire, il fait grand jour, et c'est demain. On revient d'une seule traite, gai sans un sou, vaguement gris, avec des fleurs pleines de charrettes, son dessin dans la paume, écrit. J'ai pris la main d'une éphémère qui m'a suivi dans ma maison. Elle avait les yeux d'outre-mer, elle en montrait la déraison. Elle avait la marche légère et de longues jambes de faon. J'aimais déjà les étrangères quand j'étais un petit enfant. Celle-ci parla vite, vite, de l'odeur des magnolias. Sa robe tomba tout de suite quand ma hâte la délia. En ce temps-là, j'étais crédule. Un mot m'était promission et je prenais les campanules pour les fleurs de la passion. Chaque fois tout recommence, toute musique me séduit, et la plus banale romance mêle l'éternelle poésie. Nous avions joué de notre âme, un long jour, une courte nuit, puis au matin, bonsoir madame, l'amour s'achève avec la pluie.